bandu kam kerina kekelengen kami. Jumpa ka kita mulihi i bas kita mempersiapken renungen i bas renungen perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Sope ipeseh kami renungen enda, mari radu ras kita ertoto. Ipuji, isembah kami Kam, Tuhan, ras ikataken kami bujur ku adep-adepenNdu i bas lias ras perkuah ateNdu si nemani kami. Ajari kami tetap, Tuhan, ngertiken kerna sura-suraNdu i bas geluh kami, memahami ras ndalanken kebenaren Kata Dibata i bas penegu-neguNdu geluh kami. Enda mbelin kal pengarapen kami iberekenNdu denga man kami kerina. Ajari kami, Tuhan, lako banci melasken KataNdu e alu payo i bas pemabai KesahNdu si Badia si ringan i bas geluh kami kerina. I bas Kristus enda me pengarapen ras pertoton kami. Amin. Kekelengen i Tuhan, Kata Dibata si menjadi renungen i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, mari sibuka Kitab Amsal ntah pe Kitab Kuan-kuanen pasal 23, si oge i bas ayat 24 seh ku bas ayat 25. Jenda nari kata enda iogeken kami man banta kerina. Kuan-kuanen pasal 23 ayat 24 seh 25. Malem ate bapa adi anakna erkemalangen man Dibata. Ersurak pusuhna adi pentar anakna. Bahanlah maka megah iakap nande bapandu. Malemlah ate diberu si mupus kam. Si menjadi tema i bas perpulungen jabu-jabuta, anak si pentar. Sekali nari mejuah-juah man bandu kam kerina, uga beritandu nande bapa turang senina. Si tetap kam enda ikut bergabung ras channel YouTube kami enda. Dibata si masu-masu kam kerina, sehat megegeh mejuah-juah kegeluhenta i bas kita erkiniteken man Dibata. Nande bapa turang ras senina. Perayakenta nggeluh i bas doni enda secara umum siidah. Kerina kal kita merhat nggeluh pentar, nggeluh i bas keadilen, nggeluh i bas kebujuren, benar, dingen banci enda jadi sada hal si mehuli tetap banci silakoken. Tapi amin bage pe perayaken jelma secara umum, labo gampang mewujudken hal si enda kerina, adi labo lit niat dingen usaha lako banci membentuk, membenahi dirita lako banci kita jadi kalak pentar, adil, bujur dingen benar, apalagi jadi kalak si erkiniteken. Tentuna enda kerina seh ku bas tahap e, kita perlu penampat. Labo banci arah gegehta sekalak kita membentuk diri kita sendiri. Kita butuh orang lain, lako banci menjadiken kita, naruhken kita, mbabai kita, ngajari kita, bahkan nampati kita. Gelah lit kengasupenta ngaloken kepentaren e, ngantusi ranan si mehuli e, ras pe ngasup kita ngaloken kritiken, masuken ras si debanna si banci erbahanca kita pentar. Mungkin e secara umum. Tapi amin bage gia kekelengen i Tuhan. I bas jabu-jabuta pe kerina, sada kerinduan si cukup mendalam i bas kita sebagai orang tua. Uga kal maka anakku e pentar? Uga ka kal maka anakku enda mehuli? Uga maka anakku enda keleng kal pagi atena aku, keleng kal atena jabuna, keleng atena bana, tutus ia sekolah, sukses kal ia pagi, e sada doa. Tapi kekelengen ni Tuhan, guna banci seh ku bas si e, Kitab Kuan-kuanen si menjadi bahan renungenta enda mengingatkan kita kerina perpulungen ni Tuhan. Gelah la hanya cita-cita ras sura-sura ngenca mbelin, tapi usahanta la lit kai pe guna si e. Perbahanenta kai pe la silakoken, e la ka bo payo. Tapi seh kita ku bas tahap si e, sura-sura si mehuli e, impian yang baik itu, man banta, man jabuta, man anak-anakta, Kitab Kuan-kuanen enda mengingatkan kita kerna si e. Sada hal lebe, sebagai orang tua. Perayaken orang tua emkapen, uga banci anakta e maba kemalemen ate man banta. Uga banci anak-anakta e banci enda jadi sada kebanggaan man banta. Lanai turturiken babahta kerna kebanggaan-kebanggaan atas prestasi anakta, tapi pusuhta pe ersurak lalap. Erkite-kite malemna ras riahna kal ukurta ibahanna. I bas perikopta enda, ibabai kita lako banci mengingat kembali apapun keinginan kita, uga kita mendapatken sada perbahanen si erbahanca malem ateta, kembali kita diingatkan i bas kitab Kuan-kuanen 1 pasal 7. Kerina si banci guna ndatken sada pemeteh, kepentaren, semua itu berawal mehamat dingen erkemalangen man Tuhan. Berarti lit tanggung jawab ras tugasta sebagai orang tua, uga maka anak-anakku e maba kemalemen ate man bangku. Bagi si ituriken i bas ayat 23 enda. Orang tua e malem kel atena adi anak-anakna erkemalangen man Tuhan. Jadi itulah prioritas utama bagi i bas kitab Kuan-kuanen 1 ayat 7. Tugas kita membawa dia, memperkenalkan hidupnya, agar dia mengerti akan ajaran-ajaran Dibata. Sekalak bapa, adi e kin jadi sada kemalemen atena, bapa e harus kepeken enda ia fungsina i bas jabu e inyatakenna ras icidahkenna. Bagi biasana i bas kebiasaan kalak Jahudi, sekalak bapa ijadikenna dirina sebagai imam man jabuna. Si man usihen, si man ikuten, ras bapa e mbere tanggung jawab mendidik anak-anaknya untuk mengenal Tuhan. Jadi bapa e malem atena erkiteken enggo dalinkenna tugasna. Enggo idahna ulihna man anak-anakna, erkemalangen anak e man Dibata, peran serta bapa e, orang tua e, cukup mbelin mendampingi dan mengingatkan, bahkan memberikan pengajaran kepada anak. E makana ersurak pusuhna adi anakna pentar. Pondasi yang kuat untuk memperoleh sebuah pengetahuan, emkapen erkemalangen man Dibata. Pondasi harus kuat, harus megegeh, gelah banci jadi kalak pentar e, pentar pe ia adi erkemalangen man Tuhan, lit kang bedana kalak pentar la tandaina Dibata. La nggeluh i bas ajaren Dibata. Pasti lit bedana adi megermet kita. Tapi si ituriken i bas kitab Kuan-kuanen enda, la hanya bapa, tapi nande si mupus e pe malem atena erkiteken kai. Dia tidak mengingat bagaimana perjuangan seorang ibu untuk banci melahirken anakna reh ku doni enda. Erkite-kiteken perbahanen-perbahanen anakna e maba kemalemen ate kal man bana. E maka i jenda la banci lang, orang tua e, bapa ras nande ersada arihndu, ersada arihta, membereken pengajaren kerna Dibata man anak-anakta e. Jadi sada perayakenta uga maka tandaina ras erkemalangen man Dibata. Adi enda pondasi si megegeh, si kuat yang kita tanamkan kepada anak kita ketika ia sisekolahken, merga akapna sekolah nai, tutusina sekolah, la ia neko-neko, ras pe ncidahken kekelengen e la terjeng dirina ngenca ukurkenna, tapi pikirkenna orang tuana, pikirkenna kalak si deban. I bas ia bergaul pe bage. Tentuna ia bisa membedakan mana yang harus diikutkan dan mana yang tidak. Bage ka pe i bas menentuken pendahinna adi enggo ia erdahin, ingetna orang tuana, ingetna Dibata sebagai sumber dari segala sesuatu. Ras ia i bas nentuken teman kegeluhenna pe, enda maba kemalemen ate kal man orang tuana, termasuk ras perhatinna man banta orang tua, ras man kalak si deban, kerina ia bisa menempatkan dirinya si maba kemalemen ate kal i bas kegeluhenta. Jadi si enda me la banci lang perayakenta. Uga carana ning kami ndai, ingat, utamakan agar dia erkemalangen man Dibata. Adi enggo ia erkemalangen man Dibata, sukses pagi ia, ntah pe langa seh sura-surana, la pernah ia kecewa tentang kegeluhen. Sukses pe ia, la lupa ia tentang perbuatan Tuhan. Apalagi ka orang tuana, tentu ergakenna kerinana i bas kegeluhenna. Enda me si maba kemalemen ate, enda me si man cidahenken kalak pentar e, si erbahanca dat kita kemalemen ate ras keriahen ukur i bas kerina perdalanen kegeluhenna. Jadi alu bage, perayakenta kerina selaku orang tua, selaku perpulungen, kai harus silakoken maka anakta pentar bagi kata temata i bas minggu enda? Yang harus dilakukan adalah, jadilah kita orang tua si man usihen man anakta. Jadilah kita orang tua si bertanggung jawab, baik nande ras bapa ersada ukurna membina, mendampingi, mereken pengajaren kerna Kata Dibata ku bas kegeluhen anakta. Alu cara kai kita ngelakoken si enda? Libatken ia i bas perpulungen jabu-jabu, PA. Ingetken ia i bas PA, bage pe ibahan ka kebaktian keluarga. Mepalar kita selalu mengingatkan dan melibatkan anak-anakta i bas dahin-dahin pelayanen. Kasih kepercayaan kepada anak-anak kita untuk muat bagin i bas dahin pelayanen i bas gerejanta, dengan bimbingan dan kesabarenta untuk mendampingi mereka. E i bas penungkunen nomor, enda me si banci silakoken kita i bas kita merespon daripada tema si menjadi bahan perpulungen jabu-jabuta. E maka i bas kita ngikuti perpulungenta e, lit dua si menjadi diskusinta. Si pertama, turiken pengalamenta i bas jabunta i bas tahun 2021. Enggo nge silitken kebaktin rumah tangga ntah PPJJ ras kebaktin minggu, enggo radu ras kita pulung kerina ras anak jabuta? Enda tergantung ku bas pengalamen ras perbahanenta i bas jabuta. Tapi kai pe jabapenta kerna nomor sada enda, perayakenta ke depan adi anakta e ateta jadi kalak pentar, babai ia nggeluh erkiniteken man Tuhan. Ajarken pengajaren Kata Dibata e ku bas kegeluhenna. Enda me arahen Kata Dibata si menjadi bahan PJJ-nta minggu enda. Si nomor dua, kai tetap silakoken gelah anakta si nguda banci jadi pasu-pasu i bas jabu, sangkep nggeluh, perpulungen, masyarakat ras si debanna? Si harus untuk menjawab penungkunen si nomor dua enda emkapen, basisnya kita perkuat di dalam keluarga. I tengah-tengah jabu e, perlu kal kita ngelakoken sada dahin persekutuan si nteguh i bas keluarga. Gelah alu litna persekutuan si nteguh i bas keluarga, si petandaken Dibata e man anakta, bersekutu kita i bas Tuhan, enda jadi sada pondasi si kuat ka banci membentengi dan melanjutkan kehidupannya ketika mereka ada di luar rumah kita. E maka si peduaken, tetap sikuhi pengangkan anak-anakta kerna pengajaren Dibata. La lit istilah mbarenda enggo kukataken, sange enggo kusingetken, tapi selalu kita ingatkan dengan cara dan metode si tepat rikutken kebutuhen anak-anakta kerina. E maka selanjutna si banci silakoken emkapen, sibentengi, sibekali pemeteh anak-anakta, gelah pemeteh e la terjeng pemeteh i bas ia ndatken pemeteh i bas bangku sekolah, tapi pemeteh kerna dahin-dahin pelayanen i bas gerejanta pe perlu ka nge sibereken man anak-anakta. Jadi, alu litna hal si enda silakoken akan membentuk dirinya, membentuk karakterna, menjiwai siapa dia di hadapan Tuhan, dan engkelengi dahin si ibereken man bana, ras i bas dahin e bertanggung jawab ia ras banci dahikenna, rikutken tanggung jawab ras pemahamen si pas i bas kegeluhenna kerna ajaren-ajaren ras pelayanen si peangkaken man bana. Enda me si banci ibereken kami, si menjadi renungen kita i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta. Selamat mengikuti perpulungen jabu-jabu, man bandu kam kerina kekelengen kami, Tuhan Yesus masu-masu kita kerina. Ertoto kita. Bujur Tuhan arah kataNdu enda. Bahan enda jadi nggeluh ras banci kami ngelakokensa, seh maka perayaken kami nggeluh semakin baik i bas pimpinen Tuhan man kami kerina. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin.